Чӑваш Ен строительство министерствин ӗҫченӗсем эрнесерен вӑхӑтлӑ хута яман ҫуртсене тӑвакансемпе тата пулас хваттер хуҫисемпе тӗл пулаҫҫӗ. Хальхинче черетре Шупашкарти Калинин урамӗнчи 83-мӗш позицире хваттер туяннисем пулчӗҫ. Ҫак ҫурта «Победа» пӗрлешӳ хӑпартнӑ. Анчах ӗҫ кал-кал пыманнипе палӑртнӑ вӑхӑт тӑсӑлса кайнӑ. Ҫак ҫурта ӗнтӗ эпир 5 ҫул кӗтетпӗр. 6-мӗш ҫула каять-ак, ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса пырать. Пӗтӗм халӑх миҫе ҫул кӗтсе пурӑнтӑмӑр, управляющи ҫине управляющи улшӑнчӗ. Малтан 3 ҫул Казанский управляющи пулчӗ, ун хыҫҫӑн тепӗр 2 ҫул хамӑр Шупашкартан ӗҫлерӗ. Ну, пӗррине те уссине курмарӑмӑр вӗсенчен. «Победа» пӗрлешӳ хӑйӗн янравлӑ ятне тӳрре кӑларайман. Ҫурта ҫӗклесе пӗтерес вырӑнне 2017-мӗш ҫулта ҫука юлнӑ. Халӗ ҫуртӑн 80 проценчӗ кӑна хатӗр. Пая кӗрсе улталаннисен ыйтӑвне тивӗҫтерессипе Чӑваш Ен правительстви тӑрӑшать. Арбитраж сучӗ кӑҫал авӑн уйӑхӗнче пӗрлешӳ пурлӑхне пая кӗрсе улталаннисене хӳтӗлекен регионти фонда куҫарнӑ. Ҫак ҫурт пирӗн регионаллӑ фонда куҫрӗ. Регионаллӑ фонд паян проект ӗҫӗсене ылмаштарма ӗҫсем туса пырать. Тепӗр ҫул ӗнтӗ эпир ҫак март вӗҫӗнче ҫак ӗҫсене вӗҫлесшӗн. Ҫурт тӑвакансем унӑн проектне те пӑснӑ иккен. 9 хут вырӑнне 11 хут таранах ҫӗкленӗ. Ҫавна май пушар хӑрушлӑхӗн ыйтӑвӗ сиксе тухать. Пур ҫитменлӗхе те пӗтерсен хваттер хуҫисем ҫӗнӗ ҫула хӑйсен килӗнче кӗтсе илме пултараҫҫӗ. Анчах 2022-мӗш ҫула. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ульяна Пятакова, Сергей Копеев.